menelusuri. Ka dinyanyian apo ang lah? Lawak. Kepoi-kepoi Muzair. Ha, tu lagu untuak ang tu mah. Lah gadang suok ka balai yo lai. Sia lo nangih tu. Gi ka lauak den mah. Balai suai tu. Ka balai panen nak lai. Ko den bali bibit se lai. Den samba di rumah tak ado doh ah. Den sauak kolam ko sagung ko baa ko yo. Indak ado buah sagung kah? Indak ado, itu ado nak. Ayo, indak ado doh. Ado buah sagung mah, nak. Wih, kasa tau deh mah. Bos, tau, bos. Bismillah. Bos! Ado bacari? Ambiak lauak, bos. Buek tangguak maambiak lauak, lamak muncuang mangecek dah ko. Mintak lauak tu, ah. Mintak? Tu sasamba. Ado nan bali. Dah, dah mintak. Tu sasamba, sia nak ka dapek. Bakawan awak mah. Ndak bakarajo dah. Karajo lai. Samba sapiriang ndak tawali. Lai, labiah. Ko lah, alah di banda mancari lauak ni, ndak ado nan nampak lah, nan kasa-kasa tu. Ah, dicaliak siko tadi, lai nampak, lauak bos agak kasa, Pak, kan? Mangarati deh. Ko gadang badan lah, karajo. Iyo, bia basadakah. Lah, lai. Lah, dah tambah jadinyo. Bara? Limo. Banyak bana limo tu mah. Aduh, dah lai. Anam. Kasa deh. Kato iko lah. Itu ketek tu mah. Malah mah. Udah mamintak nan gadang lo mamintak. Iyo, namo mamintak sakali-sakali. Ndak acok-acok deh mintak tu mah. Tu ang gadang, eh? Yang gadang kasa tu sia lah mah. Itu induak, eh, Bapak Bambing itu. Indak, yang di bawah induak, eh, saketek. Dah. Bara? Inilah. Anam, ah. Tujuah lah. Ah, sambilan lah. Ambiak kat 12 nak ka satu je. Capek dah, dah lah bara tu. Yo, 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 dah. Duo baru nyo. Ah, cukuik kecewa, Bos, ah. Cubo, ah. Ah, makasih banyak ya, Bos. Ah, ya, samo-samo. Untuak ka samba, indak untuak dijua tu. Eh, ya, dia minta untuak ka samba, gimana? Ado kalau untuak ka samba, ambiak lah. Kalau untuak jua, ndak rela, nyo kira dulu lah. Ah, iyo, iyo, iyo. Jan main rela lah, Bos. Apo lai? Ndak ikhlas, Bos, kau dah ikhlas. Bukan ndak ikhlas. Kau beko tambah buncik pada dia makan kau, untuak ka samba ikhlas, untuak jua indak. Ah, tu. Yalah. Pulang dulu, Bos, ah. Ayo, barangkek lai. Cik, Bos. Yo, samo. Payah di untuak muda. Cara lain nak letong-letong je sado, eh. Nak murus awak, eh, surang. Sial lah proposal tu, eh. Diagian. Ka si anu alah. Si anu cek lai. Alah lo. Yang si anu cek lai, alah lo cek lai. Sia yang tu, ya. Oh, Tuhan. Sagung yang alun lai. Kan tadaguk bana ko mah. Ko kainyo bialah apo dah, tulisan tangan dah, lalu ketek-ketek tu, kecek lu apo tu mah. Salah, awak dakek-dakek ko gak payah. So, bialah iko se masalah bayarannyo gak gadang saketek nah. Pada yang terhormat Bos Agung. Padek situ dek. Boy, boy, boy. Ada. Apa nama? Ada. Tolong, Cia. Ado paralu den juo, ah. Ada. Apo karambuik ang ko? Ka Sansip. Sansip. Boleh ko, aduh, oke, ka Sansip ko deh. Yo, balai. Indak nyo buek urang, buek yo. Pirang lah rambuang, gai. Dah, sip, ini lah pakai baranang lo. Pandai baranang, pandai lo. Anak kenal nan dalam tu, yo. Kenal lo, aja ni. Bacai, macam ambil otak, ah. Alah, main ni. Nampak? Urang gilo malam, bok, ah. Mekanik, urang gilo, ah, tu. Rusak, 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 rusak. Apa yang kuat, eh? Yang itu. Apo ko, ah? Awak ka ambiak cara pemuda. Ba-DJ, ba-DJ, lai. Aduh, biar nang buah. Biar buliah masuak tu, ah. Mano, ah? Ini cara kita untuk kita, mah. Oh. Minta tolong dek kang, cia. Apa? Antan surek ko ka Bos Agung, cia. Indak iyo, ah? Indak, proposal. Jan ka bini agian. Bini ko saketek agian. Ka inyo bana agian, yo. Minta tolong lah, den, ah. Ado nak kaja lu, ah. Nah, jan sampai lupo lai, kontan lo. Iyo. Lah, dah. Yo. Ye. Nah, nah, nah. Iyo. Ah. Kau ubah surek kau, bah. Ubah apa, bah? Biar ribuik baduo, eh. Hah? Bah. Kau ambiak surek cinta untuak bini lah. Ah, iyo, rancak yo, mah. Bacakak baduo, eh, mah. Biar ribuik baduo, eh. Bah, kau ndak, kau. Au, ecen kau. Buek, eh, aku sayang kamu, sudah. Eh, jan. Untuk yang tersayang. Ah, iyo. Cak, yo, mah, sembarang dah lah. Cakak. Bia lai, bia heboh duo, eh. Nyo cari awak, Bang. Awak lari lai. Bia, bia nyo cari, eh. Awak ka pai ka Solok, eh, mana? Awak pai Solok, milo tu lai, mah. Untuk yang tersayang, kan, ah. Yo. Jom, dah. Surek dah lo. Ha, boleh. Ko isi surek cinta, mah. Ko, lai nak parah nak isi model ko. Mah, yo parah, biaso ni, yo. Ko bacarai urang laki bini ko. Badiam lah nak carai. Dia paham dulu dek bini tu dah. Bini yang kadang badan tu. Dia pasal hero lu ni, eh. Tu gawat tu, mah. Tu lain tu sembarang buah. Eh, dah. Dah lah, jalan lain. Jalan lah. Galak, galak cakak, eh. Ya, ibu dua, eh, ha. Cik tau. Urang tuo wantan je mai tu. Tiga. Proposal ni banyak empat, eh. Campak je lah, ya, lah. Nak cara indak lah, eh. Penting you cakak, bah. You cakak, bah, cara buek lain. Mas, kok. Mas. Mas. Ah, ni elok nak bonda. Di balakang nak ado, kes tu, kes muko lai. Surek, Bos. Ado surek ah. Ni dah, Bang. Dek mak itam. Kalau untuak bos, untuak bini, ndak tahu den, ah. Untuak bini den malu. Ma tahu den. Sia. Main tu sunguik ang mah. Ke sari ah. Ah, bisa pakai-pakai sunguik urang. Pakai lu karek ah, pakai kau buat. Macam karek tu den lah, den payah mamanjang. Bang. Woi. Apa? Dia mantan sunguik ni. Kenal tu. Yo, ah. Yo. Ketek. Nan gadang tu, tu, mano nampian dai. Surek lagi tu ko. Yang tersayang. Weh, baik tamu ko bagaduah den dalam rumah. Basayang ade ni, ah. Di saat pertama kita bertemu, sudah mulai tumbuh benih-benih cinta. Oh, ndeh karambi. Namun aku malu. Oh. Ko baik tam sona, ko den guguah paja tangan den ko mah. Kasian tersayang ka bini ni, podeng ini ko. Ko kade ka mungkin ko doh, mu paja rumah. Cari tahu lah, badas kamu mah. Mas, kau? Langsung uri hari, mai lah mandi, bilang lah, lah. Kau cari dah mati surang lah. Lah, lah, mandi bilang lah. Uri hari, ya, dah mandi bilang lah. Banyak urang main ayam ah. Hitam ni, Tom. Tom! Mana bunuh, ah? Apa kasih hitam? Surek apo yang hitam bagian den tu? Proposal, Bos. Proposal apa? Apa? Pakai sayang-sayang proposal. Proposal. Tuh, tuh. Apa kasih hitam tu? Proposal, Bos. Aduh, oh. Ko den lagam contoh nak kotam. Eh, proposal den lagi. Proposal apa kira den? Iyo, proposal. Proposal. Manga preman baduo ko? Hah? Itam jo Bos Agung ah. Masih balakon ko. Oi! Alah, mana den nah? Alah mah. Ndak ado, dah ulang liak. Ndak talok den nah. Nah. Alah mah. Paniang den mah. Oi. Manga kalian? Ko hanyo kaja-kaja, Pak. Bos, manga, Bos? Lai ka mungkin nak maagiah surek cinta ka bini den, eh? Iyo, Tam. Proposal, Bos. Proposal apo proposal? Mano matua ko lah? Jan dibuek kini ko. Ya tersayang ah. Ada bukti, eh? Udah acuah, Pak. Dalam, Pak. Proposal. Proposal. Proposal lah. Dah baco lah. Dah baco karek-karek, karek-karek. Untuk yang tersayang, di saat pertama kita bertemu, sudah mulai tumbuh benih. Woi, kau dah proposal tu dong. Proposal tu anggaran biaya, Tam. Iko ko apo ko ko? Iyo, itu isi surek awak tadi. Ah, ini kan mungkin iko ado cinta-cinta ko. Ko dah yakin ya? Tu nyo tuka dek si Boy tu, tu mah. Tong ka sia bagian deh? Ka si Boy. Si Boy tu kini ma yo? Tak tahu aja. Pokoknyo kini harus sobok samo si Boy tu. Jalian sado alah eh. Ndak kalian nan baribuk-ribuk doh. Kalian lah gadang-gadang. Ini mah tantu dek dah. Ayo, beko sobok ko. Ah, carilah si Boy tu, Tam. Model iko nak ka salasai ka ribuik taruih kalian baduo ko mah. Kecek proposal tu dah. Proposal. Alah, jan diulang jo lai kini ko, ko sobokan si Boy tu. Ah, tanyo ka nyo. Baa, apo nan ka diagiah sabana ka bos? Ah, tu, apo, apo, apo? Ah, tu, ah, tu, ah. Ah, tu, ah, tu si Boy lah, ambek lah tu nyo, ah. Ambek. Surek ang kian tadi? Surek dari Itam, Bos. Aden proposal aden agian, baa kok suba tuka, eh? Ai, utang tak ado nah. Kuang baco ko ah. Surek arang ko. Ah, tujuan Kuang ni nampen dengan mah. Paja ni mah jam apo den mah bebek den mah itu, kambuang ni. Tu nanga ceknyo. Udah, ni, ni, ni. Ada acara untuk Belakang ni, kok. Karati den tu. Yo, baa lai, Bos. Mama surek proposal, eh? Jam 4. Oh, Tuhan yo. Pak, aden jo nan salah. Ni, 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 dalu ka paluang tu. Lah, lah, lah. Ah, cabut, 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 ang lai. Lah, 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 lah. Iya.